Na 1960, segun mi, nan a cuminsa cu Dakota pariba, Dakota pabou. Pero durante e lunanan cu nos a tuma e presidencia y e bestuur nobo, nos tabata conversando cu Amado Rosina, Papito Comenencia, Luis Tromp, Roy Quandes, ta gruponan di e veteranonan di nos bario, leyendanan di nos bario. Anto nos tabata conversa pa intercambia idea. Nos a cuminsa bin un djaranson, cada e prome djaranson di luna cu e leyendanan di bario, y djinan a nace, ban organisa bek e luna di juli, cu ta ser considera luna di Dakota, door cu 5 di juli Sportvereniging Dakota ta cumpli aña, te dia cu el a wordo funda na 1947. Anto e aña nan a cuminsa celebra e luna di Dakota, luna di juli. Anto e ora Amado di cu mi: "Ban, ban, ban rebiba e historia ey bek." Anto e ora nos a bin na idea, hunto nos a comparti, nos a bisa: "No yam'e mas Dakota pariba, Dakota pabou, pero ban yam'e oficialmente pa keda un trend di tur aña, Olimpiada Dakota." E ta den otro cu e bario, si bo a nace, bo a biba den Dakota su alrededor, bo por bin y inscribi. Of bo por bin na Centro di Bario Dakota, of bo ta subi e Facebook di Centro di Bario Dakota, bo ta wak tin un link, bo ta djis skirbi bo nomber den kico bo kier participa. Bijvoorbeeld djaweps, 11 ta start cu ping-pong y basketball. Kiermen bo forma un team di basket, sea bo ta 5 of 6 hungado, bo ta forma un team di basket, of bo ta bin, bo ta skirbi bo nomber pa ping-pong, bo ta yega club, anto bo nomber ta aparece, of bo yega trempan tambe club, 6 or di atardi, djaweps, bo por registra y bo ta participa. E idea ta pa nos trece nos hendenan bek, Centro di Bario Dakota la. Asina tambe ta djaweps, ping-pong, basketball, djabièrnè 12 ta domino, pafó tin bolas criollas, djasabra ta dedica na nos muchanan di bario, y muchanan por hunga futbol pafó, y nan por hunga ping-pong paden. Esey ta e idea di dje, djadomingo, djasabra, 13, anochi, den Centro di Bario Dakota, nos tambe tin un Seso Sport. Kiermen forma un grupo di 5, bin inscribi, anto e team cu ta tras di Seso Sport, ta Tyson Cruz. Kiermen mucha di Dakota, mucha cu a lanta den Dakota, nos conoce Tyson den su comedia nan, yenando sala nan, como dakotero, el a duna nos e regalo aki, cu e tambe a Seso Sport, pa yuda nos centro di bario haya fondo necesario pa nos por sigui inverti den e club. E Olimpiada ta start djaweps 11 di juli y ta termina diadomingo 4 di juli. Den, pa loke ta trata, djaweps cu djabièrnè, 7 or di anochi e actividad ta cuminsa. Anto djasabra e actividad dor cu ta mucha, nos ta cuminsa mas trempan durante atardi, for di 4 or ta cuminsa, pa termina ongeveer un 7 or y mei, paso 8 or Seso Sport ta cuminsa. Y diadomingo, mainta, ala, mainta tin misa na misa Fatima na Dakota, pa nos gradici nos Creador pa e oportunidad di duna nos bida, di por sigui nos club engrandece y nos bario, pidi bendicion pa nos hubentud y tambe pa nos organisacion, mirando e hecho cu dia 5 di juli e club da Sportvereniging Dakota ta cumpli 77 aña di existencia. Un bario cu a lanta cu par hende soña di tin un clubhuis un dia, a lo largo na caminda el a bira un centro di bario. Anto, esey nos tin awe y esey nos ta gradici Dios pe. Y e actividad ta termina e djaluna cu brindis cu den conmemorativo di 77 aña di Sportvereniging Dakota. Un parti, mi kier invita henter pueblo di Aruba, fanatico di Dakota, bario di Dakota, bin participa, pero bin tambe, si bo no participa, bin apoya. Kico mi kiermen cu paso cada florin ta bay bek den reconstruccion di e club. Si bo wak, den alrededor di nos patras aki tin un cancha di basket cu ta wordo inaugura djaranson 10 di juli, despues di 32 aña, e ta bira bek activo cu luz y cu sobresuela special y certifica pa Federacion di Basket Amateur Internacional. Pues Aruba, Dakota, nos ta invita bo pa yega cerca. E number cu tambe bo por registra, bo por yama pa informacion, ta 561 9700. 561 9700. Gustosamente nos ta contesta bo, of nos ta contesta bo via WhatsApp. Participa y yuda Centro di Bario Dakota, su vision y su meta ta pa nos logra reconstrui nos Centro di Bario Dakota atrobe.